Tule poole ära. Oot, kus ma viin on? On või? Kus ma viin on? Aa, kraibe. Seda on vaja veel. Kraibe järgi. Ei ole tegelikult, aga lihtsalt ma ei tea, kes see kasvab. Pärast võtab väga paadiga. Pärast võtab paadiga ära. Järgmine kaada see, et Aimar istub ja ma hüppan viinapudeli järgi. Ha! Mina toob mu viin ka, aga tüüp läheb. Toob viina. Ah, tavai, teeme ära.